Beth yw'r enw chdi? Cerys. Ble ydych chi'n dod? Wrexham. Reit, pam neu sut dechrais ti cymryd rhan gyda draed fwy? Oedd nhw'n cael pleidlais mewn grŵp Youth Parliament, mewn Wrexham a nes i sefyll a nes nhw'n cael pwyntio ymlaen. Beth wyt ti'n hoffi? Rygbi, nofio, darllen, fynd darllen o ffrindiau. Right. Beth wyt ti ddim yn hoffi? Dwi'n gwybod, dwi'n hoffi ddim really, dwi'n yn hoffi ddim byd. Right. Hoff fwyd? Ratatouille. Beth wyt ti am fod pan wyt ti'n hen? Dwi ddim yn gwybod, ond dwi eisiau gweithio gyda fel pobl ifanc. Un peth rwyt ti wedi gofynu ers bod yn rhan o ddraeg ffwnci? Dwi wedi bod ar cyngor i wneud y plengor residential, a oedd hyn o da. Y pethau gorau am fod yn cynrychiolydd ar ddraeg ffwnci? Y pobol dwi'n dwi gweld a cyfarfod efo a pawb o fel gwahanol llefydd a y llefydd ti'n mynd. Pwy wyt ti'n meddwl yw'r pwysyn mwyaf angholol ysbrylddolig yn y byd? Nelson Mandela, oherwydd mae oedd fynd yn erbyn popeth oedd ei gwlad yn credu mewn i gwneud gwlad gwell i peth a nath ddim byd stopio fod ei beth oedd ei angen wneud. Beth wyt ti'n wneud yn dy amser sba? Gwneud o teledu, fynd allan, usual. Beth sydd gen ti yw gynnig i dy fforwm lleol? just bad pobl, really, dim big special. Reit, diolch yn fawr, Cerys. Diolch.